lori governu ho povu Timor-Leste tomak nia naran, maka ho onra no ksolok boot, ha'u hato'o boas-vindas ba ekipa ne'ebé mai husi misaun OceanX iha ita-nia país. Ita-boot sira-nia prezensa, Mister Vincent, hanesan ona sinál de konfiansa ba Timor-Leste nia potensiál no ba valór ne'ebé ami-nia tasi bele oferese ba mundu. Ba ema sira ne'ebé la koñese OceanX, organizasaun ida-ne'e rekoñesida iha mundu tanba investiga maravillas ka buat furak sira iha oseanu ho teknolojia avansada. Ohin hatudu tiha ona ba ita hotu haree sira-nia vídeo. Bainhira hatudu mai ita koñesimentu ne'ebé sira hetan no hakbesik públiku ba tasi, OceanX inspira ita atu harii futuru azúl ida. Futuru ida ne'ebé proteje oseanu, no liuliu proteje moris tomak iha planeta. No governu Timor-Leste komprometidu tebetebes ba dezígniu ka vizaun ida-ne'e. Simpóziu ida-ne'e, ne'ebé governu Timor-Leste ho OceanX organiza hamutuk, espresa tebes vontade atu tradús siénsia ba asaun, transforma koñesimentu iha polítika, no halo atu oinsá deskoberta sira husi ita-nia oseanu bele serve tebes duni dezenvolvimentu sustentável iha ita-nia rain. Senhoras no senhores, povu Timor luta durante décadas ba nia liberdade. Bainhira finalmente ita ukun rasik an, mak foin sai klaru katak ita-nia liberdade labele to'o de'it iha tasi-ibun. Tanba ne'e maka luta ba delimitasaun ita-nia fronteiras marítimas labele haketak husi ita-nia luta ba soberania povu ida-ne'e. Ho determinasaun ne'ebé hanesan, direitu ne'ebé hanesan atu goza tomak husi ekonomia sosiál, kulturál ho ambientál, buat ne'ebé ita hetan. Aban, ha'u sei ba Indonézia atu kontinua negosiasoens kona-ba ita-nia fronteira marítima ho Indonézia. Tanba ne'e, tanba ne'e maka ohin loron ita haree ba ita-nia tasi ho ambisaun foun. Ita-nia país bele rai-ki'ik ida, maibé bainhira hateke ba tasi, ita mós nasaun boot tebes ida. La'ós de'it tanba nia beleza, no mós la'ós tanba hanesan elementu sentrál ida iha ita-nia kultura no identidade, maibé tanba nia potensiál ne'ebé boot la halimar. Ohin hatudu uitoan de'it, mas ita bele haree katak, uau! Timor-Leste situa iha rejiaun ne'ebé ho rikeza vida mariña boot liu hotu iha planeta tomak, maka Triângulo de Coral. Ita-nia tasi iha kondisoens únikas atu bele observa ka haree baleias, ohin hatudu tiha ona, golfiñus no animál boot sira iha tasi laran. Besik loos husi tasi-ibun. Lalika dook, besik loos. Husi sorin seluk, ita-nia resifes husi korál serve hanesan abrigu no fatin moris ba ikan sira, ba invertebradus, ba lenuk sira no ba dugong sira. Oázis biodiversidade nian ida-ne'e hanesan verdadeiru tezouru iha planeta ne'e. Maibé priviléjiu ida-ne'e lori mós responsabilidade boot mai ita. Ita iha devér atu proteje, kuida, no liuliu halo asaun. Ita temi, ita gosta, ita kontente, ita tebes, mas fo'er, plástiku, soe nafatin, soe nafatin. Hodi estraga ita-nia tasi. Halo asaun hasoru ameasas globais ne'ebé ohin loron sai reais liután husi alterasoens klimátikas. Ita haree televizaun iha Europa, uau, inséndius florestais ne'e sunu moos hotu kedas ona. Mudansas klimátikas. Foin daudaun, iha Flores, iha fatin seluk mós. Horibainrua iha Nepal, udan maka'as, susar, mudansas klimátikas. Mudansas klimátikas ne'ebé hamanas ita-nia bee no halo sa'e nivel tasi. To'o poluisaun ne'ebé halo vida mariña dada iis la di'ak, ou peska ilegál, não deklarada no não regulamentada. Tanba ne'e mak sira hasai buat hotu-hotu, soe mate tiha, soe hotu fali. Danus ka estragus hirak-ne'e ita labele hadi'a ona, aat tiha ona. No Timor-Leste la iha kbiit atu hasoru mesak de'it estragus sira-ne'e. Protesaun oseanu ezije uniaun, responsabilidade ho kooperasaun rejionál no internasionál. Tan razaun ida-ne'e mak governu Timor-Leste nian konvida OceanX atu realiza misaun ida iha ita-nia país ne'e. Ohin hatete tiha ona, iha kedas Novembru tinan kotuk. Misaun ida-ne'e rekolla ona dadus foun kona-ba kartografia mariña, biodiversidade ho ekosistemas, dadus ne'ebé sei tulun ita atu implementa di'ak liu ita-nia responsabilidades ho objetivus husi ita-nia polítika kona-ba ekonomia azúl. Ita-nia jornada hahú ho pasu simples ida. Hatene ita-nia potensiál. Hahú husi ne'e, ita hatene tiha, oh, ida-ne'e ita tenke proteje. Furak atu mate, ita tenke proteje. Ne'e duni, ita-nia jornada ba ekonomia azúl hahú ho pasu simples ida-ne'e. Hatene ita-nia potensiál iha tasi okos. Exelénsias, senhoras no senhores, ita-nia vizaun kona-ba ekonomia azúl artikula tiha ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011-2030. Atu dezenvolve ita-nia rain, ita tenke iha vizaun dook. La'ós halo de'it, halo de'it, halo de'it, halo de'it. La iha kontinuidade I ita-nia vizaun ita bele halo, fó kontinuidade ba ita-nia asaun. No ita-nia kooperasaun estratéjika iha espasu ASEAN, iha rejiaun Pasífiku, no iha valores, objetivus ne'ebé partilla hamutuk iha CPLP. Vizaun ne'e hatuur metin iha pilares ne'ebé klarus, no ida maka investigasaun sientífika, investigasaun mariña sientífika, ne'ebé artikula ho koñesimentus no prátikas tradisionais husi komunidade sira. Ita bele bá halo arbiru. Ho komunidade sira ita artikula tiha, ita halo buat ne'e deskobre, hodi komunidade sira mós sente katak sira mós na'in mós ba tezouru ne'ebé ita iha ne'e. No mós formasaun verdadeira, jerasaun azúl ida. Ita-boot sira, joven sira, imi maka tenke sai jerasaun azúl. Hahú husi agora. Hanoin daudaun kona-ba ne'ebá. Liuhusi edukasaun ida ne'ebé haree ba oseanu. Ne'e hodi husu ba Ministra Edukasaun. La'ós atu hanorin de'it um, dois, três, quatro, cinco, seis. Hanorin atu koñese nia rai, hadomi rai ida-ne'e. Timor-Leste hakarak kria sistema parserias sientífikas no teknolójikas internasionais ida no realiza ninia primeiru levantamentu ho estudu ba biodiversidade mariña, ho envolvimentu no kapasitasaun ba jovens. Sé mak hakarak estuda ida-ne'e, favór. Favór. Bá to'ok. Lae, ita sai hotu SI, SI, SI. HI. HI, HI, HI ne'e saida? Hubungan internasionál. Wow. How are you? Lae, ami universidade aprende de'it ho bahasa. Oh, ne'e mak HI. Buka atu kria imi-nia kakutak, vontade atu loke imi-nia koñesimentu. Bá to'o iha ne'e. Siénsia, sientífiku tebes. Kriasaun sentrus de investigasaun no edukasaun mariña, ordenamentu no jestaun ba espasu marítimu nasionál, estabelesimentu de rede ida ba áreas mariñas protejidas, iha ne'e ema labele tama, iha ne'ebá labele bá kaer ikan arbiru, ho kriasaun Parke Nasionál ida iha Ataúro. Joven sira, sé mak husi Ataúro, foti liman, la mai. Ita-boot sira ne'ebá, sé mak husi Ataúro, foti liman. Ida, rua, tolu, haat. Ainda bem. Maibé, imi na'in-haat foti liman ne'e. Maibé, inisiativa ba konservasaun hirak-ne'e la signifika labele book ita-nia rekursus mariñus. Ita tenke uza ita-nia rekursus mariñus ho neon matenek atu kria empregu, rendimentus, ho oportunidades foun ba ita-nia povu. Seguransa alimentár, dezenvolvimentu ekonómiku, Ho bem-estar sosiál hanesan kondisoens moris ba ita-nia povu. Ita hakarak kria oportunidades iha konservasaun ho jestaun mariñas, maibé mós iha peska no akuikultura ne'ebé sustentáveis, iha turizmu marítimu, iha energias renováveis no iha atividades sira seluk ne'ebé bele jere empregu, bele fó empregu, empregu ne'ebé dignu ba ita-nia povu. Maibé la kompromete saúde oseanu nian, tasi nian, ne'ebé ita hotu depende ba. Ita hakarak halo, maibé halo ho didi'ak. Liuhusi modelu ida ne'ebé dezenvolvimentu ekonómiku, protesaun ambientál, bele no tenke reforsa. Ida-ne'e maka ita-nia polítika kona-ba ekonomia azúl. Ida-ne'e maka simpóziu ida-ne'e mai foti atu ita hotu bele hanoin. La'ós hanoin de'it, bele hadomi ita-nia tezouru iha tasi okos. Ha'u agradese ba OceanX. I thank OceanX for its support to Timor-Leste and for sharing its scientific knowledge and discoveries with us today. I hope that this symposium will inspire other scientists and scientific organizations, as well as universities, civil society, the private sector, and our communities to work together with determination and vision that you will feed us. I hope that today's discussion will translate into tangible results for our people, for our sea, and for a blue future for all. Thank you very much. Obrigadu barak. Deskulpa. Ha'u ko'alia barak liu karik, deskulpa barak.